အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာ Horror Themes မြန်မာ Channel ကနေပြီးတော့ပရိသတ်များအားလုံးကိုကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ Channel ကနေပြီးတော့တရေပေတာနဲ့တဲထိတ်ရင်ဖို့လျှို့ဝှက်စမ်းကြယ်အသံထွက်ဇာတ်လမ်းကောင်းများပုံမှန်တင်ဆက်ပေးလျက်ရှိပါတယ် Channel လေးကို Subscribe နှိပ်ပြီးတော့အားပေးခဲ့ကြပါဦးနော်ဒီနေ့မှာတော့ပရိသတ်များအတွက်ဖြစ်ရမှန်ပရာလောကဇာတ်လမ်းလေးတစ်ပုဒ်ကိုတင်ဆက်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာစာရေးသူဒေါက်တာအောင်ကျော်ရေးသားခဲ့တဲ့တစီတကယ်ရှိမရှိဖြစ်ရမှန်ဇာတ်လမ်းများတွေကကြောင်းပြတ်တစီလို့အမည်ရတဲ့ဇာတ်လမ်းလေးကိုနားဆင်ခံစားကြည့်ကြပါဦးနော်ကျွန်တော်ဒီကလောမျိုးပြည်သူစေယုံမှာသွားဘက်ဆိုင်ရာဆရာဝန်အဖြစ်နဲ့1985ခုနှစ်မှာ1996ခုနှစ်အထိ၄နှစ်တာမြတ်တာဝန်ထမ်းဆောင်ခဲ့ပူပါတယ်မြို့တိုင်းရွာတိုင်းမှာကျောင်းအိုကျောင်းပြတ်ဖះအိုဖះပြတ်တို့ဆိုတာရှိစမြဲဖြစ်ပါတယ်မြို့တည်တဲ့နှစ်ကြာမြင့်လေးဖះပြတ်ကျောင်းပြတ်များပူများလေးဖြစ်ပါတယ်ယခုမှစတည်တဲ့အတွက်မြို့သက်အလွန်မတန်နှုတ်သေးတော့မြို့သည့်ရွာသည့်တို့မှာတော့ဖះပြက်အเจ้าပြက်မရှိနိုင်တဲ့အတွက်အစီ6လှန့်ခြင်းကိုမကြားသိခဲ့ရပါဘူးအเจ้าပြက်ဖះပြက်များလေးစိတ်ဝင်စားဖွယ်ကောင်းလှတဲ့နတ်ပုံမြင်ဒန္နာကြီးတို့ပုံများလေးဖြစ်ပါတယ်ကလောမျိုးလေးဟာမြို့သက်ရလာတာနဲ့အမျှစစ်ကြီးကိုလည်းကြော်လွှားခဲ့ရပါပြီဂျပန်ခေတ်တုန်းကလည်းကလောဇီနေတရက်မှာဝေဟင်ကနေပြီးတော့လေရင်နဲ့ဘုံကျဲမှုကြောင့်လကောင်းဆက်တနက်နဲ့ဆွေရန်ပြစ်ခတ်မှုတို့ကြောင့်၎င်းအပြစ်မဲ့ရက်သူရွာသားတို့တတ်တော့လဲတည်ကြည်ခဲ့ရပြီးပါပြီ။အိမ်ချောင်းဖះစရက်ပထိုးနဲ့ဇေဒီများပြိုပြက်မီးလောင်ကျွမ်းခဲ့ရပြီးဖြစ်ပါတယ်။မီးလောင်ပြင်မှမြို့ကိုပြန်လဲပြီးတီထောင်ကြရပါတယ်။ထို့သောအခါမှာကြံရစ်တဲ့ဖះပြိုဇေဒီပြက်ကျောင်းအိုဇေရက်ပြက်တို့က၆ပါးသည်လှမ့်ပါသည်ဆိုတဲ့ဗဇက်မှတ်တမ်းဇလန်းတွေကလည်းအလွန်မဲများပြားလှပါတယ်။အမှန်တကယ်ဖြစ်ရများလဲရှိမိဖြစ်ပြီးတော့လုတ်ကြံဇလန်းများလဲရောနှောနေပါလိမ့်မယ်ကလောမျိုးအနောက်တောင်ထောင်စနေအရက်မှာပင်မာကုန်းရွာလေးရှိပါတယ်ရွာရဲ့အနောက်တောင်ရွာစွန်ရွာဦးပင်မာကုန်းတောင်ချင်းရင်းမှာကျောင်းပြတ်ကြီးတစ်ဆောင်ရှိပါတယ်ရွာငယ်လေးနဲ့နှိုင်းစာတော့ထူဖုံးကြီးကျောင်းပြတ်ဟာအတော်အတန်ကြီးမားတယ်လို့ဆိုရပါမယ်ခြေတံမြင့်သုံမိုးတစ်ထက်အသားကျောင်းကြီးမူကျွန်းလုံးတိုင်ကြီးများဘုံဆောင်မြင့်ခန်းများနဲ့ခန်းနာလှပါတယ်ကျောင်းပြတ်လို့ဆိုရမှာကျောင်းဆွေးမြင့်ဦးမင်းချင်းမဟုတ်ပဲเจ้าကိုဆက်လက်ပြီးတော့ထိမ့်သိမ့်ဆောင်ရှောက်ရန်ဘုံကြီးဆက်ပြတ်သွားခြင်းကိုဆိုလိုပါတယ်။ဘုံကြီးဆက်ပြတ်ရခြင်းကလည်းចောင်းထိုင်ပြီးတဲ့ကုတော်ဟာဖျားနာပြီးနာတာရှည်ယောဂါဖြစ်ရင်ဖြစ်မဟုတ်ရင်လည်းအနှိမ့်ဆသဘောရှိပါတယ်။အချောက်လန့်ကြီးပုံကလည်းဂရင်အောက်ကိုဆွဲချယုံများမဟုတ်ပဲចောင်းအောက်ကိုပင်ဆွဲချတတ်တယ်လို့ဆိုပါတယ်။အမှန်တကယ်ဟုတ်မဟုတ်ဆိုတာတော့ကျွန်တော်မဆန်းသက်ဘူးလို့တည်တည်ချာချာတော့မပြောနိုင်ပါဘူး။ကျွန်တော်ကလောမျိုးကပြောင်းရွှေ့ခဲ့တာဟာ18နှစ်ကျော်ခဲ့ပြီမို့เจ้าကိုစောင့်ရှောက်မဲ့အာခပုတ်ကိုပေါ်ခဲ့ပြီလားเจ้าမဲပြက်စီသွားပြီလားတော့မပြောတတ်တော့ပါဘူးကလောမျိုးတွေကနေလို့ပင်မာကုန်းရွာကိုခီးနှစ်မိုင်ခွဲကျော်မြောက်ကွာဝေးလာတဲ့အတွက်เจ้าပြက်ကိုကျွန်တော်လက်တွေ့ဆန်းသက်ကြည့်ဖို့မလွယ်ကူတဲ့အတွက်မကြိုးစားခဲ့တာကိုအမှန်တိုင်းဝန်ခံရပါမယ်ပင်မာကုန်းတောင်ပေါ်ရှိဖះကိုတလှလှင်တစ်ခေါက်နှစ်ခေါက်မြားသွားရောက်တတ်တော့ထိုเจ้าပြက်ကြီးအနီးကဖြတ်သွားလေတော့ရှိပါတယ်အမြဲလဲလူပြက်နေတတ်ပါတယ်ຫນွေອູ້ເລຢູ່ຫွေໄຕໄລຍິນລານດີແດຕົມໂອອຈູລູຍວົງຕາຍຕັນກະເປັນໄສກູ6ຊ້າຊີດາတော့ອໍຫມັ້ນມາເບຈົນກະແລອພໍກ້ອງບໍ່ຊິກາມານີບາຍໍຕົ້ວຈິນໄສປောက်ຫຼາຍິນດະກູແດຖ້າຕົ້ວໄລດັດບາແດຕະຄາດຽນຕິດແສອະນີຊີອັງກະເລດຕິນຈາຍບີກາဖြັດປີຕໍລັນຄີກາຕັດດັດບາດີແດທູຕໍລັນກະປູຊີບີເວີບາແດປິນມາບະກົງຍွာຍນາມແຈີຫຼາແດພົງຈີຈ້ອງແປກູລັດຕ່ວຍຊູຊັ້ນກ່ວຍມະຈົ່ງແກ່ເປັນແມကျွန်တော်ငှားနေတယ်ရေဒနာလမ်းထဲကအိမ်ရဲ့တောင်ဘက်မှာရှိတဲ့မြို့မကျောင်းတိုင်ဝင်းအတွင်းရှိဇေဒီဖះပြက်များအကြာကျက်စား6လှန့်တက်တယ်ဆိုတဲ့ဖះပြက်တစီကိုတော့စူးစမ်းလေ့လာခဲ့ပူပါတယ်ကျွန်တော်ငှားနေတဲ့တိုက်ဟာနှစ်ထပ်တိုက်ကြီးဖြစ်ပြီးတော့အပေါ်ထပ်မှာအင်ရှင်နေကြပါတယ်ကျွန်တော်ကအောက်ထပ်ကိုငှားနေခြင်းပါစင်ဝင်ကတောင်ဘက်ကိုလှည့်ပြီးနေ့လယ်နေခင်းထမင်းလုံးစီခြင်းပလက်ကလထိုင်လေးနဲ့စင်ဝင်အောက်အရိပ်မှာထိုင်ရင်းဟိုဟိုတီတီငေးမောရတာဟာအရသာတမျိုးထူးပါလေရွှေလာတာတဲ့ညာဦးပိုင်းမှာလဲအေးမြတဲ့လရောင်အရသာကိုခံစားရင်ပတ်ဝန်းကျင်တစ်ပြင်ကိုငေးမောစိတ်ကူးရင်နိုင်ပါသေးတယ်လရောင်ကြောင့်အဆွေးတက်ဝင်ပြီးအိမ်ကိုတော့လွမ်းမိပါသေးတယ်စင်ဝင်အောက်မှာနာနာနေနေသဘောမျိုးနဲ့နေ့လယ်နေခင်းမှာငေးမောနေလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်ညာပိုင်းမှာငွေလာမင်းနဲ့ကျယ်တွေကိုမော့ကြည့်နေရင်းနဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်ထိုးတောင်ဘက်ကျောင်းဝင်းအတွင်းရှိဇေဒီပထိုးများကဆဲလဲတန်တွေဟာပြန့်လင့်လာစမြဲဖြစ်ပါတယ်ဆဲစုကြကြရှိမဲ့အရွယ်မျိုးစုံဇေဒီငုတ်တူဖះငုတ်တူများအနက်မှာအလဲဘဟုကုံမမြင့်တမြင့်ပေါ်ရှိအကြီးဆုံးဇေဒီတစုကိုတော့
Miu ni lulu ru piu pien tara mu, tong ting an pu pui, shui ti wen wen, yang yue dan se le dan de chen chen pini jin ba wei. Tong ba chan e wen si yu ne, miu ma chang dai jaga, ka te da lan cha ba di de. Ka a toa la ting ne de lu, lu toa lu la le, pia da sam ye, pia ba di. Da chang mu miu le ne ma tu le be, pa kan miu hong de ni ya wu, xiang ni de lo lu, tien man ma jin si ya gong la ba di. Nya ching ma to, lu ji de chi zeng su yin. To pia si di pia jaga, o sa zong a twa chao de lu lu. Da si de ye mia twa chao de lu lu, lu bio mia la ba di. Ching ma to su ya ma, alon ima dan yi na ching na ma ho, xin na yi gwe gu na yi jo. Yau xin bi jing miu ma dui jing dui da ba di e de. Ma na so so ro, dui li dui ta ma si lu su ba di. O sa zong u bio su de ma di ga ro, tong zan a tai me. Tei cho re, tei la re. Sabin u pa lea cha ta re ming li lu su ja ba di. Kan thai tu su yin no, shui du shui za miya bin, shui di nga ngui di nga di gu rao, ya bu ba di lu su ba di. Da ga ho mo ho do ma ti, di lu o sa zong za lan di ga, miya la bi mo le, yu yi ni ba bi. Da si di ye a chao kan ya re lu piyo du du ga ro, me me ji ne mui imi nga janyan shi shi ji lu su miya ma di. Pong na nga nan so ni da ba di re, miya long song lu ga mi ji ge lu ni ye ni da ba di re. Che de la te di ga le, shi bi do ko kui ni di re lu su ba di. Chausia yo usin inga nemo, lampia mi da cha baare. Sile mi hi biya zi ye lu trola re ta si ga ro, yo yo ta man lu lu baare. Taabi me u gong bia ji mo, lampi ro bi cha ya baare. Salan di ga ro, di lu amyo zong me pche baare. Chano ni thay ne eimba waga ni miyo ji ye me, lampi phu miya nai ne, zi di patu miya biya ma, lele cha sa bi, lampi ngu trotra chao te su re, pa ya biya ta si da ghe shi mishi, di di cha cha, la tui ti na ya. Santan pu dwe chano si a thatan ni ghe baare. Da si so yin chano ga bie dwe jin zi shi baare. Turu shang bong ni yin ao ma chano ga dwe jin zan ma bi. Chano gu la chao le ba lu sengkho jin zi ga bien bia ni re a chen miu pie baare. Saare pi de jang ga ne du ma pashu ni ya re. Da si bai da ru gu gu rui chong song ji jin la baare. Santan yin le te wui wui toa ya ra ma ho. Bong man chi lan ne nga mani ma shi di shi khan shao me so yin yao nai mi pie baare. Biro do kong kong miu zun yu a pia ni ya miu ma ho. Lu dwa lu la piat do lebe. Aman no le miu le dwe ma pia ni pia ma re. Di lao chi ni bini re kisa gu. Chano la dwi akong te ma bo ji yin. Chano lao nyan pia ni du. Lo ka ma shiro ma ma ho lu te mi ba re. Ke santa da ga ho ba bi. Palu be bong chin ka bi santa te ma de le. Akong zong ni lang u yu che bu. Atu lu a ba me. Ni lang man ka ma be. Jo za ji ya jo na nai ma le me. Dilo maho yin no a chen gong lu ba mi a chi ni pi ni ba o me. Chang gan pia, se di patu ni ma, mi den ni thai ne, le le cha sa ba re su re, pek da da si ru ye, mu la se ni si da ha, su su wa wa ji do si ma maho. Pia ye chang ye gu, wien trua toa la ni thai nai ne, da si ta ye ru su ra ha, ta ta na ro ne, a to da ni se, shan re mu si nai du du ra pia ya ba le me. Du ru ye si a gu du, gan gong lu, ju lu cheng da mi so yin, Tadu kosu nai do bawa gu yashi jami du miya pia nai baare. Dilu jami aapin jano twa saami baare. Mimi gurai le kudu ya duru twa le ju miya nai ne nilangu yue che ten jau jano gong gong ji tabo bau thaare atai me. Zeri bia pa ngun jengu nya achi mato akala lantala ni yue ma pia ti baabu. Thong piu pupui ne piu pian thaare zeri yinbi no gu twa bi patan yusu puzo yin. Po vi ten do le me lu achan gong pia po yashi ke baare. Ta jau mimi ye se gugu le ato li chi na aya mi baare. Ta bime palu uche ma toa ten baad le lu sin sin jiro. Nyi ubaen kona na yi gwe achin su yin. Ma so lo nao ma cha lo aniro pi le me lu kha ma mi baare. Ta ni lu ro alagabe se gugu taing ta lo ji ma acho shi me lu se dong dong cha bi. Jo ten chan si thare a si zingu la tui akong te po baare. Chano ni e nga ni se di bia si gu u ti toa ni chay ma. Seri bia ni mi ten ni thang jato ma chum lo dulu. Ten lo dwe kao jo chan ta ya shi seng do nga. Chano ti patan pu zo ba mi. Kao mong zwa na cha cha ba. Chano yi kao mu su su dwe go le. Ten lo a amya dan wen ha ba mi. Wan miao swa ta du ko su nang cha ba zi da di. To ke tu se te ka si ma nga ayo nyo. Mi ta bu lia toa ba re. Mi ta bu lia toa re. To chi lan lu ha ta lan lan nai. Gari ta tan tan ni chi me lu sen za mi bi. Jiji nunu wan miya wan ta pia ni baare. O, kao mu kudu piu lo po ma so ra ne, piu lo yan chan si tui to ne zi ma la kao. Kao mu piu yan piu so tai to ne zi ma la kao. Kudu piu lo yan u ti toa la ne zi ma la kao. Se la xun lan a ta ta mu piti lan u si ya baare.
Gong bibi ligu, saling alamia delai dane. Zidi yimi mogu yauke babi. Mi sai zidi pipime, she mianama. Mobo de bao shibi. Yan no da dondo ashide, sendu dogu, sambe lia putu yarajao. Paturo, who calls you name balime. Mobo langulia, ludia jajom yemi, palinshima, ludon unca, jajanya tangerone on chebari. The guru re so inle, chanon chichi babe. Chanole palimoma, pion and donai puzo vide now, payagro bari. Shebati la can you bari. Winimo, ubo somari. Biro, patango, yusu puzo bari. Midabo, nya dan we bideka. Tanai niba charming a bipichao, three tabi bari. Dilone genoha, boma and shame, toyo, patan puzo ni gabari. The yalematu, ne yalematu, the bejalematu, na bejalematune, the lagan jamilare tea. Geno dujinide, a two cent to see the erugu, a junguia di be pinny bari. Sunny the nigri yamia suin, geno piadore wo piacquetta bari, down jimugu pian latte to jamabe. A passino, a jang to mishibe, ma pian bikebau, a mia apin, the pecha pian lishi bari. Down jibian yin, a ma batan yusu, puzore boguro, geno a piamakan yabu. Kayita de kamale, yaya yama, batan puzo bari. Pianalu eare lene di tao, eare mabe, le yang lene. La ojibi, patan puzoli, shibari. Telagani, nalago, kutuake dole, a chonga robin, pama matu de babu, a ye young lame, mea de babu. Don la bile, a chonga matu de. Lila re wing ebe me, pama a chong matu de caro. Tu bioku bio, a mea biore, payabiama, the si chow zalam yagu, geno tan dea winching la barore. The gay was sheela, se guin salam ya pinny gay. Santa mudra, a jolison de am shizibe, a lahata a chain beyond the lupini bao me. Paya dobi, see me puzo, but I use so terrace yajin. Tagabe, good do, chum yani be, look on ever cani, lay to ye. Yazin yare, doamie doalu, but I'm puzo ne, puzo ne kebari. A lupi and say she yabi mahubala. A tongue suraha, pulo nija, lejin, swim me doare a car. A tongue wadana, pietoya ze me babe. Chanomale, a chain yobi, so ye, ziri good doale yama. Woody at the kujidlu, nida tinda shibaroni. Dilone, the mugong, the song gulu. Lay you leave, now that day, carnu ugo, yaukebia mabi. Balulune, the nepiro mabala. Terefi vanish line day, the bounla lumiado, but out the shui lude, cargo, yaukebia mari. The giant will lumiao piano, mobi ligatogio, jodi a pochalare, casson lago, win yaukebi piabari. The nesure, yadi samoha, the belle kebia mabi. Geno hale, at the tongues and nepi gabia mabi. Mieta muide, neo mudiru. Joa pian bide a kama, wazu lazan sababi. Genomale, say she neve, zidi biasido, woma pie, salam ye, chitamne, chitaka. But ham buzon ye, buzon ni kebari. Dujene yago, mamioline de nyama, dujon yababi. Mamare, logama, the see the ye, a hold again shibari, lu, geno didi baba, lakan yababi. Todiga, wazu labi biza, yabaima piabari. Payama, wazu bamia, katlutaraha, wuwi sasaji pinidago, mammi ni bari. Piro, geno muy, tojani, pichangule, mammi ni badide. Tony nyani vaima, geno ato to setu, to ea mita zutama, nyaniza sai, sagala song, jani kebari. Geno gurangale, lijo kashishimu, chaini gongon mammati, gongon doa kebari. Tadialu, naigu gila de caro, nyashinai tubarome. Payada yan, a chain ato nauni babigo, dilune sagala sago piet. Ango bili biami, peonai biche, patansa udogu jubido, a canto pei. Winagago punjima, wazu muga, the bound about, the piao piao jala bari. A lin luma, nia, sudlu. Timi ue, my pietora, sinzabi. Ain the gadogu bian point, cautigo suelu, gadagi ibe. Chi lange di miane, trella kea barori. Muga cassese yualalu, tea point saunye, lepanaigo, chilaito, shinai sanga shini babi. Pea went away, malue bagu round, peitabi. Tabi me kesaro mashibau. Malompi, don't let who bait her at Chemo. A chain gong di sobe me, a late angle. Gong should be going like barry. Pimbian, eh, tea go mape me way, tea or luba, no show win the pedo. Waka sagri in it, tea bait daru, ye like badide. Gong be a damale, say na banjonga, suruga. Geno sweetago, shape on, shake like jabadide. Jimmy mogu yaw babi, motlin bout to night. Payon, I meet Tony Nizima, a Pimbaga Nibi, Genogo, the Sundia Yeti Nidelo, Genoa Satega, Timmy Barry. Legi de Carole, Badu Mamashi, Satemaro, the Musi Pinibari.
မဟုတ်ဝင်နိုင်အယုံခံတစောင်းလေးရှိပါတယ်ငါးပြီ၆ပြီခန့်သာကျေပွန်းပါလိမ့်မယ်ထီးနဲ့ဖက်နှက်ကိုတစောင်းတိုင်အနီးမှာထားရပါတယ်အခြားလူတူဦးလာစင်မသိလိုက်ပါကထီးနဲ့ဖက်နှက်ပြောက်မှာကိုလည်းဆိုးရပါသေးတယ်ဒါပေမဲ့အခြားလူများလာရောက်လို့မရှိခုလိုအချိန်နှောင်းမှပိုလို့တော့မလာတတ်ကြပါဘူးကျွန်တော်လည်းဖျားကြတော့ပြီးတီလာယူပါတယ်စိတ်ထဲမှာလူတယောက်ရက်ကြည့်နေတယ်လို့ထင်မြင်မြဲထင်မြင်နေခ
ပြင်းကနေတစ်ချက်ထသွားပါတယ်။လေးအေးကြောင့်ဖြစ်ပါလိမ့်မယ်လို့ဖြည့်တွေးတွေးပြီးမိမိကိုယ်ကိုအားပေးလိုက်ပါတယ်။ပူဇော်စရာရှိတဲ့ပထန်းကိုတော့ဆက်လက်ပူဇော်ရပါမယ်။တန်ကရိုင်းကြကြပုပ်ဖြတ်တော့မမှန်ရွတ်ဆိုရင်အနည်းဆုံး50-50နိမိတ်ခန့်ကြာအောင်ပူဇော်ရပါတယ်။ပထန်းပူဇော်နေစဉ်တစ်လျှောက်လုံးတစ်စုံတစ်ယောက်ဟာကျွန်တော်ကြောင်းနောက်ကရက်ပြီးစောင့်ကြည့်နေတယ်လို့ပဲအထင်က
zo yara ha, say thing me pyong yi, ayon thing me jilin. A manga, a chain no jayara mu, karen yamata bobi, take say be, yuzu yara gale, bobido ayon jilin temari. Yedabu, miawe bidane, the pyang nebe, chachin, an ogu second eh leji lado, account him memeji ha, yo cheap pepi dorago, tinin shashaji mila yabari. Lule countavani jibi, jetin italida, ma pio banero. Mode doji, legale ninta babi. Lamingale, danger jaga, putuandi ramu, logadagu, we young pepianta bari. Labijo neyamu, lie at one my ha, nyaswa ma pompe de lu, one wine sasa niba, defuse pipari. Janomia si mamaba, do bombandra ne sent to be me, luma homa, deja vida babe. Sidi yemi miauba de degu, uti putuatuare trajao, Jano chachin tabi, limia like bari. Miauba de degani, and now miau yago, uti pihla piamari. Lion Oma, Muimino, may nap down Lenijao, Mammy Nibadi. Sidi Yemi, and Omyo Yahu Dama, Old Nanchu, Pu Piajani Bari. Ojo Obia Bunjaga, Consent Warago, Tinin Shasham Yendu Yalu, the Rambiagani Jabi G Lido, Wayone, Chone Pibalu, Tutelare, Mau Meme Do Ujarego, Winyo Piaque Dabari. Sally La Jomia Jamiao, say Shishine, do the Napuajo Nadelo, Geno Can Yumi Bari. Payabia de si, de gay shibari. Dinapuro, guna equaluniti, nina kayabari. A jingaro de kama, de lauti, yamana bubau. A chamberman chinkai be doani jamu. Shina equajo, so ye, geno amyawilu bibabi. Yan in nama, de si miatuli de laro, mabiota babu. Yakule, ane a bibute. Patandiana yu ye, geno wido, gudu bagago. Tadu kobu la jim pime lu, pasaya bame. Lugo Mimizilu, Matuizi in the Pin, Dinshaw Tripirago, Taushu Yabayin, the Sikamyama, Chachin no Machudiva, Julome, the Si Bigda, Subaga, Taluko Bilin Kobijin, Gudu Jugu, Chachin, Kansas Sansa Nigel, Janzamia, Pashu Yabubari, Jululu, Nabawago, Dayayin, a Muina baby, no set at Jangole, Tishi Tageramu, Tripilido, Meme Accounteshi, Payabia de Siha, Julu Queen Majon Jai Diva, Lu, Pionajin Pipari. Colomuga, Pianchuigera, Sakon and Joga Babi. To Piabia de Sihale, Gan Aliozoa, Gan Gonto Malu, Julu Nambi, Lu Tosaya Bari. A Changaro, Yakuna Baima, A Chow Jane, Lu Piosu Danigo, Majaya Rore at Rajan Pipari. Piabia de Silu, Miare, Piama, Braloca Zalanigaro, Timabe Biso Nabi Pipari Kamia, Abinasim Udra, Alongo Jesu, two bed in Shibari Kamia.